Fresco pa siyempre na memoria del abuela del un 15 año jovencita quien el argumento que era víctima del sexual harassment desde el barrio Capitán del Calabaza. El noche cuando avisa con él su apu el incidente que el argumento ya agarra con el privado parte del su apu y paga con este 500 pesos en cambio con un favor. Habla él, dormí daw la gente con yesa, dale le 500. Ansina se bate avisa kanamon. Después, cuando ella salía, le está corriendo y va a volver con el bata para aquí. Y hablaban, ese, oh, 100,000 dale, dale, promete con el bata. Ansina, háblale. No hay bata, no hay aviso. Pa kaya volverle, un semana le ala, ya volver después pa ya avisa kanamon. Ansina, sí. Si cosa, cosa, man, él le avisa. Ansina que él, como quiere, era con él, agarrado, dice, ese, oh, mamá. El parte suyo, dormida junto, ansina se, tauyo con el bata, ansina le avisa kanamon. Asigun pa con él, un semana pa antes se puede kanila avisa el víctima acerca el suceso na miedo que posible tiene cosa pasa con su familia. Nabisitada del news team na di ila residencia na sitio Panasanan, barrio del Calabaza. Y expresa rabia la abuela cuando relata na news team. Ella ofrece 100,000 de pesos el alegado sospechado para no avisa el víctima con su familia. Mas dolorido a la abuela, siendo familia pagalet del víctima el mismo barrio Capitán que cerca abusa con el jovencita. No, no tú hace ansina con mi apu, sayang lang kay tata del barrio. Ya uno ya cumplia kami con él, kay el abuelo ya familia le llamon, ansina le hace. Man 2 meses ya asigun ta trabaja el víctima ng barrio Capitán como yaya del su apu. Este asigun para ayuda a comprar medicina del nana que enfermo pa este tiempo. Base na police report del Police Station 2 na Kuruan, ya pwede asigun sila planta formal cargo na korte y esperanzao el sa desisyon del fiscal na mga semana que viene. Ya visita también el news team na Barrio Hall, ilyama con el kapitan Joselito Falca Santos na teléfono, pero ya pidi este está ya lang silencio. Pendiente ahora el resulta del caso. Talia asigun na kustodiya del CSWD el víctima. Albert Luna, Dateline Zamboanga.